Te Buddhor hina hoide sei hoda olode hi, nuari bhante dagi, sedokkani guri. Buddho jehetu tar abedonan protyakhan gojje, sokke Debodottottun ekkana monan sababik bhabe harap oi udijo. Ah, Buddhore eto kichu guribar sangor. To je niyoman mane banei dong sangor, ekdom gurutto no dilo Buddhoi. Dega jok tare aro hi guri parong, mone mone roiye ar. Haram manjor sob somoi sedokke side no ni. Dega jok tare hi guri parong. Se hoda hon, ekta semme noi na. Thik hon. En gotte gotte se hodagan aro bhante dagi sidu tulle goi. Olode, "He bhikkhugon, suno, suno, suno. Mui Bhogoban Buddho sidu hoto mulloban upodes tuli loyong. Ebong hoto mulloban ekkan bidhi proborton guribatte mui chesta gojjong. Hintu Buddho hono gurutto no dilo siyan. Hono mullo no dilo." Accha, hode bhikkhugon, tumi hode je bidhi proborton guribatte siyan, iyan jukti songoto kina? Sei somoyot kichu kichu bhikkhu sramon elakke mondo buddhi somponno. Nobin bhikkhu elak, aro hi atre margo phol no pan ene nobin bhikkhugun de. Te se mondo buddhi somponno bhikkhugune hodon de, "Bhante, je dabi tui Buddho sidu upostapon gojjoj, ejoi juktipurno hobar moto noi. Iyan hele Buddho no manibo." To, peye sujog thebede. Hode bhikkhugon, jodi hamakkai mor dabi juktipurno tumi mone gorode oi, Buddho jehetu sei juktipurno dabi no mane, mui jale Buddho loge thedung noi, Buddhore sadi mui je tumi honna honna jeba thok. Ei se mondo buddhi somponno bhikkhune bole hodonne, "Bhante, muiyo jem, muiyo jem, muiyo jem," gotte gotte ta loge ja oye 500 jon oye. 500 jon nobin bhikkhu, totha margo ebong pholohin prithok jon bhikkhu, totha mondo buddhi somponno bhikkhu, tara Debodotto loge judilak. Debodotto sei 500 jon bhikkhu loinei loi jade jade Goya Sirso porbodo sidu lunge goi bole. Ekkore birat se porbodot bojei bojei dhormo desona gor hocche, 700, 500 bor hom no, ba, biret ikko dor. Ei sigun loi dhormo desona suru gocche goi. Bhogoban Buddho indi jani pajje de. Bek ghotonani. Ude dhormo desona gotte gotte seiyot Sariputro ebong Mohamoggolayon dijon bhantere hotte jo. Hoide sissogon hoide tumi jo. Je bhikkhugunore te bipodgami gore loi, se bhikkhugun jahate pherot ani paro para guri tumi kiya jo. Karon bipodgami obak Debodotto loge loge. Dibe prothom sarir bhikkhu dobo orohot. Aga jodi uri jene je, Debodotto idu prai lungong lungong oyon doi. Dekke Debodotto, dene je hotte bhikkhugon so, so, so. Bhogoban Buddho niti suto oye bidai tar prothom dibe sisyo, prodhan dibe sisyo siguno mo sidu etton. Mo bhikkhu lobacche. Dilo de mari. Ugure bekkani Debodotto jeni hor jeni bicchej gotto. Ta en gotte gotte lungon oi duo jone. Jogon lumilakkoi. Te bole hotte Sariputro Moggolayon, mui desona gotte gotte klanto oyonge. Ebar tumi ekkana desona gorogi, dhormo desona eguno ekka bujogi. Klanto oye de hissu gorbo. Oi Buddhottun songho bed guri anye de, se karone riddiyan areye de, se riddiyan ariye klanto oye. Te undi Sariputro jibe hongor sibe olode Onubuddho. Bile Onubuddho honna sini? Onubuddho olode, Onubuddho bekkegan tigi dikke. Orthat Buddho hodani eto sohoj sorol pranjol bhasai sundor guri bekke guri pare. Ta dokke hono mone no paron. Ekkere Buddho san san lage hine ekka je Onubuddho. Se Onubuddho Buddho somoyot samne bana ekjon. Bujjo to hodagan? Hintu bortoman somoyot onege bhante gune yo legodon Onubuddho. Bhante gune legile yo dai gune legi dedon Onubuddho. Ingiri bujjon hono ari. Accha, siyen ta bepar. Te suno, Onubuddho elode Sariputro. Te Sariputro bhante jogon dhormo desona gojje, Buddho hor para lage. Eto dol guri gore hoi. Buddho hoi para lage. Buddho no jeinei Sariputro gele Buddho jeye para lage bole. Eto guno somponno ai sibe. Ek Buddhottun bana uggo thai de sidikke siccho. Ei sibe olode Sariputro. Ei je dhormo desona gore loi de. Te Moggolayon jibe sibe olode gun olode tar ekka. Te olode sorgot o jai, norogot o jai, omuk somuk uju gure de. Riddhi, emon riddhi sadokke ditiyo hono jon nei, Buddho toledi de. Ei riddhi bari je sibe olode Sariputro bhante. Norogo hobor, norogor drisso dege pare, sorgo hobor, sorgo drisso hoi pare, dege pare, sidikke gyan elo tar. Te ei bhante boi ebola sebabe ei riddhi prodorshon gorer, ude sei riddhi doge doge milei milei sundor guri dhormo desona gorer. Riddhi degana ebong dhormo desona duiyan jukto oine oi emon mon pobitro oye, ekkore ek mon ek din oi somadhi chitto lone loi enene sriti suru oi. Ei iyot bekkun margo phol peyon. Bhantegun hoijon? 500 jon nuo bhanteye margo phol pelak te sindi guri so. Ei sidikke punyo phol pare sini. Te jokhon margo phol pelak, margo phol pana poredi bhante dagi dijone tara hodonne, "O hode abu sogon, bile bhikkhugon, ami Buddho sidu aro firi jebong. Tumi hi guribe so, ami jebonggoi." Te ei nobin bhikkhu jigune margo phol pelak tara hodonne, "Bhante, ecche tomar karone amar andar sokko por oye." Ama une hon dok sokko se hoda. Andar sokko por oye. Te jai je ami micche dristimulok kormokando loi elong, sini buji pajje sommok dristi oye. Ebong jei ogyanot dubi elong, sei ogyan tirohito oine oi se jagat gyan utponno oye. Sei moha upokari manuj amatte, moha hitakangki ebong ei je hi nang hoide amar tumi olode sob saite kolyan mitro. Ar tumi judi jogodi oi, ami ha jai thedok, sale amiyo jebong. Ene ene 500 bhikkhu bekkun Buddho sidu aro ferot elo. Ei lakkot. 29 jon bodoi ene adi ecchonne bodoi sigun. Aro sidu bekkune uri, uri nw paron do. Ei gunor nw pai. Sariputro, Mohammod Gole Bhante tara dijone paron. Gune adi edi. Te bekkun ferot ecchon. Debodotto sigun nejede sigun goda sej, Buddho sissogun bekkun ferot nane. Sokke bole durbol oyede, ghum jatte uju purung purung nang dogre dogre. Indi ecchonde hobor o nei ta. Are pele ecchonde siyen. Tobe tar kisu sisyo elak aro. Sigun nije sisyo baneye de ai. Tar moddhe ekko sisyo olode nangan Kokali. Debodotto sisyo ai. Buddho prodhan sisyo parapang ibe. Jeye bole, iye sidu Debodotto sidu. Hoide, "Gurudeb, o Gurudeb," nei, hobor nei, no jage. Aro hoi, "O Gurudeb," nei, hobor nei. Jeredi bole ekkore, mane ingiri jagacche, "Gurudeb," gurinei guri. Ude ekkore heye muli de, hum guri utti. Mane eto durbol oye, ghum jatte ai. Hoide sob bhantegun bekkun jeyonnoi, hoide Sariputro bhante dagi loge. Hi? Hoye jeyonnoi hor. Oine? Saide goda matto hali. Eto mono duk lagilo bole, hobar moto noi, afsus gorette. Iye ghum dilo, setto ma. Je lakko goda, hene ghum dilo, setto ma. Te siyen ekkan. Aro en gotte gotte ekkore osuk ujje bejarabo. Osuk besi guri potte potte emon osuk ekka rokto bomi gojje. Ei jidu dei. Ta ami sochorachor mui degongor manuchchune jekke tele jule dole guri sola, he paribe ak, habore jubore, gide renge hina hode, television-e, hina computer icche di lone loi somokkar guri soli paribe ak. Sotto bole dhormo punyo nanginegan bor idon no thai. Undi sugot dubi jai de monan de. Dhormo punyo icche monan idon no thai. Jokke bole dugot poribe, "O Bhogoban, o, ekka sar gor na, ekka uddor gor na, ekka hi nang hoide, omuk ong na, somuk ong na," no honne. Ei siyen olode dugot pole ekkore gono gono nangine na, obab no thai. Dugot jodi poronde oi. To Debodottor ghotona oye, tai oye de ai. Jokke hele dule bhajje, Buddhor ekkere care no gore. Ebar bejarago rokto bomi gollo, ader ode no arer ar bol guri ecche. Siccho gunore hotte, "Sicchogon, mottun de Buddho loi dorson gora poribo goi de. No parong hotte iya, ekkan nejo." Ei heyot bol gurinei hotte ai. Te jehetu Debodotto ho sicchogune no nejegi patton na ekkan sogi loi. Nejade, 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 nejade. Jetobonot dugibar somoy ekko puskorini age, se puskorini parot jeinei je hotte, "Ekkana muan dong, thamo, thamo, thamo." Ei je hi nang hoide, te mane se sogiyanot tulla mode se iyot. Tengan mane bacche goi matro pittimi aguri gili gili iye tare. Tole Debodotto boibot lekkede norogot jeye. Hon norogot? Obisi norogot. Debodotto lunge goi. Tale ejo dukko palloi nichchoi de. Ejo dukko palloi bejara bo. Accha. Te hitte obisi norogot gelode? Songhobed gocche de. Songhobed gocche de se pappan oi jeye. Accha, songhobed judi no gotto hintu te siddurot no tulun doi. Tobe iyen thik de, jekke hina hoide dugot pojje mane norogot jar Buddhore soron gojje de. Buddho nam loye dugot purine puri. Ebong sei punyor phole hotte norogot sudirgo din dukko pei pai ekdin mukto obo ebong pittimit manuj onei oi te ek somoy Ottisoro namok Poschado Buddho obo bole nirbano pebo. Itihasot sedokke guri Buddho bani guri di jeyede, se Buddho baniyan lekkon. Sej mej Buddho proti iye oyede, prosonno oyede se karone. Norogottun uddor oi ai hono ek somoyot manob kule ebo, manob kule oi ai, te bole Poschado Buddho obo, nangan obode Ottisor. Ottisor namok Poschado Buddho nirban pebo. Iye indi guri lega age. Accha jak. Toile dega gelo de, matri hojje, pitri hojje, orohot hojje, Buddho sorir hojje, roktopat ebong songhobed. Ei pacchan kormor porinoti boro bhoyaboho. Bujjo de nore? Boroi bhoyaboho. Okusol anantarik kormo ba guru kormo tare hoi. Je manuccho pacchanottun je hono ekkan kormo jibonor moddhe ekbar godebo, toile ei jibonot hono ode thebo, moribo ekkore sorasori obiji norogot oi te jebo, hono jagat ar no jonmibo, obiji norok, norok sarai. To obiji norogot ja puribo tatto. Te ikkine ei poncho anantarik kormor hoda holung mui. Mone gojje ekko manuj ta jibonot pacchen anantarik kormo bekkani guri felle. To proshno tebode toma sidu, manuccho hi pachbar obiji norogot jebo naki? Ekbar jebo. Ene? Asole sidikke noi. Mui hoyonge kormore bibajon guri dong de. To kormobo dikke dikke guri hoyong. Guru kormo, asonno kormo, achorito kormo, upojito kormo. Dristo kormo, bedoniyo kormo, upobajjo bedoniyo kormo, opor porjay bedoniyo kormo, ohusi kormo. Bego sade gonunge ohusi kormo. Ohusi olode kormo phol ole borbad oi jai. Nosto oi jai de sibe. Orthat ei je pacchen anantarik kormottun, pacchen anantarik kormo gorle ekkan oi jebo, bhog gotte gotte bagi kormogani ohusi oi jebo goi. Uboni pachbar jei no pebo de ai, ekbar obo, Ekbar norok jebo, bagigini ohusi obo. Hijeni. Jelan loi je no obo. Accha, suno, arokkan hoda ecche iyot. Te pachan anantarik kormo oleyo. Ye ekbar tui norogot ja poribo tar, hon hormo hon loi jebo? Tao ekkan proshno noi je na, ekkan loi na jebo de. Orthat ei kormor moddhe begottun dangor jen, ei jen loi te jebo. To pacchanottun moddhe dangor huban? Songhobed. Songhobed olode begottun dangor. Siyen olode hi huban? Buddho sorirottun rokto jori fele dena. Siyen olode hi huban? Noi, orohot hotte gorana. Siyen olode hi huban? Ei ma bap. Oi guru, acharyo, orohot ekkan iyot gojje. Te siyenot olode icche de ma bap. To ma babor moddhe bekkun oye abar. Jodi ma bo besi siloboti oi, tai be dangor obo. Bappo siloban ole tai be dangor obo. Hamakkai jodi duojon soman soman siloban siloboti onde oi, ma bo bole dangor oi sokken. Ma bor kormo phol bhog gora. Ei ainne gurinei guri anantarik kormor kormo phol bhog gora poribo. Mor mone hoi emon ogodon jibonor moddhe tumi hono jone no godo parapang, o. No godan. Ale thik age jibonan. Ebong no godebar chesta gora poribo, manjore mana gora poribo, iyen noi parapang. To ei olode mane kormo ontorai somporke hoda. Ar no.